Армысыздар ме достар, қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Біз сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің бүгінгі тақырыбымыз танысу, менің, сенің тәуелдік есімдіктері. Здравствуйте, друзья! Добро пожаловать на урок казахского языка. Мы продолжаем наш урок. Сегодняшняя наша тема – знакомство и притяжательные местоимения менің, сенің. Итак, начнем с притяжательных окончаний. Тәуелдік жалғау. Или, как мы еще их называем, аффиксы принадлежности. В казахском языке притяжательная форма существительных показывает принадлежность предмета. Начнем с первого лица. Менің. В переводе мой, моя, мое. Здесь прибавляются следующие аффиксы либо мягкое Они прибавляются после согласных, то есть если слово заканчивается на согласный звук. Аффикс прибавляется после гласных, если слово заканчивается на гласный звук. А теперь давайте эти аффиксы разберем на примерах. Менің атым. Слово «ат» заканчивается на согласный звук. Значит, мы прибавляем аффикс Получается атом. В принципе, здесь можно, рассуждая по логике, что следующий звук должно быть гласным, чтобы слова звучали правильными. А теперь следующее слово «есім» в переводе «имя» оканчивается на согласную. Здесь мы прибавляем аффикс мягкое. Как так? Слово мягкое. А теперь второе лицо сенің в переводе твой, твоя, твое. Здесь прибавляются следующие аффиксы Они прибавляются после согласных, если слово заканчивается на согласный звук. И аффикс добавляем, если слово заканчивается на гласную. А теперь также эти аффиксы разберем на примерах. Сенің атың. Слово «ат» заканчивается на согласный звук. Значит, мы прибавляем аффикс Получается атың. Следующее слово «есім» оканчивается на согласную. Здесь мы прибавляем аффикс Получается есімін. Следующее лицо, второе лицо, уважительная форма. Сіздің, ваш, ваша, ваши. Здесь прибавляются следующие аффиксы ыңыз после согласных. Аффиксы ныз после гласных. Разбираем также на примерах. Слово «ат» заканчивается на согласный звук, значит мы прибавляем аффикс Как так? Слово твердое. Получается атыңыз. Следующее слово «есім» также заканчивается на согласный звук. Значит, мы прибавляем аффикс Получается есіміңіз. А теперь давайте повторим. Менің атым. Менің есімім. Сенің атың. Сенің есімің. Сіздің атыңыз. Сіздің есіміңіз. Дальше продолжаем наш урок. На прошлом уроке мы с вами проходили слова приветствия. Для чего я это говорю, друзья? Прежде чем познакомиться, мы должны поздороваться. Қайырлы күн. А потом уже спрашиваем имя. Значит, когда мы спрашиваем имя на казахском языке, будет сенің атың кім? Либо сенің есімің кім? Друзья, здесь слова «ат», «есім» переводится «имя». А еще есть уважительная форма «сіздің», «атыңыз», «есіміңіз». Следующий вопрос касательно возраста. Сен қай жылғысың? Когда мы спрашиваем про национальность, употребляем слова «сенің ұлтың кім?». Когда хотим узнать профессию, сенің мамандығың кім? Если хотим спросить место проживания, сен қайда тұрасың? При завершении общения говорим танысқаныма өте қуаныштымын. А теперь, друзья, давайте повторим.
Қайырлы күн. Сенің атың кім? Сен қай жылғысың? Сенің ұлтың кім? Сенің мамандығың кім? Сен қайда тұрасың? Танысқаныма өте қуаныштымын. И в конце урока, друзья, я хочу, чтобы вы эти слова запомнили. Танысайық. Давайте познакомимся. Таныс болайық. Будем знакомы. Сізбен танысуға бола ма? Можно с вами познакомиться? Сенің атың кім? Как тебя зовут? Сіздің атыңыз кім? Как вас зовут? Сенің аты жөнің кім? Как твое имя, отчество? Сіздің аты жөніңіз кім? Как ваше имя, отчество? Менің атым, меня зовут. Менің аты жөнім, меня зовут, то есть мое имя, отчество. Танысып қойыңыз, знакомьтесь. Таныстыруға рұқсат етіңіз. Разрешите вас познакомить. Танысқаныма қуаныштымын. Рада познакомиться. Мен де танысқаныма қуаныштымын. Я тоже рад познакомиться. Ал достар, бүгінгі сабағымыз түсінікті болды деген ойдамын. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.